Täna räägin sulle sellest, mida teha siis, kui on pikk paus harjutamisele vahele jäänud ja tahad uuesti mängima hakata. Väga tihti on nii, et kui suvi hakkab pihta, siis tuleb harjutamisse paus sisse. See ei pruugi olla see, et terve suvi ei mängi, vaid lihtsalt näiteks peale kooli lõppu 2 nädalat. 2 nädalat ei ole mänginud ja siis tahad uuesti pilli kätte võtta ja tegutsema hakata. Ja siis märkad, et käed kuidagi värisevad, ei kuula sõrmed sõna. Mida siis teha? Kõige parem variant, mis mina siiani olen leidnud, mis ma tean, et töötab endal ka, on see, et mängida lemmikharjutust. Ja lemmikharjutust kas või 1 keele jagu või 2 keele jagu. Ehk siis hakkad siit rahulikult pihta, võtad aega, et sättida sõrmi ilusti. Alguses on ainult 2 sõrme vaja saada paika, 1 sõrm on juba peal, siis otsid teise. Ja nii edasi, eks. Selline tempo võikski olla. Rahulikult otsid neid. Pead alla tagasi. 2, 1, 2 ja 3. Ja käid 2-3-ga läbi ja siis 3-4-ga. Kui sa ei tea, mis asi on lemmikharjutus või siis tead, aga ei oska, siis vaata lemmikharjutuse õpetuse videot. Kui oled selle harjutuse ära teinud, siis peale seda juba tegelikult vasakkäsi on täitsa tubli. Paremale käele on hea lihtsalt mõni arpeggio mängida. Ja arpeggio võib olla kõige lihtsam, kas või see. Igal keelel oma sõrm. Ehk siis pöial on kuskil bassis ja I sõrm on 3. M sõrm on 2. A sõrm on 1. Rahulik tempo. Tükki 5, 4 tükki 4, jälle 5, jälle 6. Ja tegelikult juba sõrmed töötavad. Tee see lemmikharjutus ette, mängi 1 arpeggio ja lood tulevad palju paremini välja. Loodan, et said targemaks ja kui sul tuleb harjutamisesse paus sisse, siis kasutad seda sõrmede üles soojendamise varianti. Head harjutamist ja näeme juba järgmine kord.